litterae apostolicae, nos vota fratris nostri Iosephi Aloisi Escobar Alas, archiepiscopi metropolitae Sancti Salvatoris in America, nec non plurimorum aliorum fratrum in episcopatu, multorumque Christi fidelium explentes, de congregationis de causis sanctorum consulto, auctoritate nostra apostolica facultatem facimus, ut venerabili servus Dei Ansgarius Arnulfus Romero Galdames, episcopus et martyr, pastor secundum cor Christi, evangelizator et pater pauperum, testis heroicus regni Dei, regni iustitiae, fraternitatis et pacis. Beati nomine in posterum appelletur, eiusque festum die 24 mensis Martii, qua in caelum natus est, in locis et modis iure statutis, quot annis celebrari possit, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Datum Romae apud Sanctum Petrum, die 14 mensis Mai, in festo Sancti Matthii Apostoli, anno Domini 2015, pontificatus nostri tertio Franciscus Papa.